Zoo sawv rau nej sawv daws na cov phooj ywg. Hnub no nej nrog peb mus saib hiav txwv nawb. Hnub no yog ib hnub zoo zoo kawg ces coj peb cov niam tub txiv tub peb tuaj mus ua si nyob puag nram hiav txwv na. Ib hlis mus ib zaug, ib tsoos mus ib zaug xwb. Mus lam hlwb thiab, niaj hnub nyob ua tsev xwb nyob nyob nkees tas lawm. Nej saib nawb, no yog puag tom hiav txwv lawm. Nej pom cov pw pawg lug ntawd yog ntxhuab dej na, los yog ib txhia lawv hu ua ntxhw dej, ces Meskas lawv hu ua xiaj no na, ces Hmoob ib txhia lawv hu ua ntxhuab dej. Ntawm no yog ib tug choj na, ib tug choj lawv tuam mus rau puag tom plawv dej lawm na, tiam sis tsis tau txog tom plawv, mus rau tom hav dej lawm xwb. Neeg tuaj saib coob kawg li na, neeg tuaj saib thiab neeg tuaj nuv ntses thiab tuaj ua si thiab. Saib peb nyob tom, peb nyob puag tom taw choj no xwb, tseem tshuav mus ntawd puag tod lawm, puag tom ho kawg nkaus tod lawm na. Tib neeg mas tuaj ua si coob kawg li na. Hauv hav dej los muaj, pw nyob rau hauv hav suab puam los muaj. Tiam sis peb tuaj ces peb tsuas tuaj ncig ua si xwb, peb tsis npaj tuaj nyob, tsis npaj tuaj ua si hauv no, hauv hiav txwv na, hauv suab puam na. Cov Mev thiab cov Meskas lawv tuaj mas lawv nqa theej los lawv nqa rooj los, tuaj teeb rau ces nqa nyuag npias nyuag ub nyuag no tuaj tso pw lug khoom txiv laj txiam xwm tuaj noj rau hauv tib si thiab mas lawv mas lawv lom zem kawg li os. Tab sis peb ces peb tuaj lam hlwb, peb tuaj ncig ua si xwb. Nej saib peb mus tom no, no hauv ces cov neeg no saib tuaj los nyob tod mas pawg lug tod xwb tiag. Lawv tuaj teeb cuag li tuaj no muag khoom taj laj tshav puam li na. Qhov no puag nrad, lawv tus qab choj no yog qab choj puag ta peb mus saud ces tsam no ces peb ho nqis los rau hauv no na. Peb nqis hauv no ces coj me nyuam los ua si los kov xuab zeb, los nyob puag hauv hiav txwv los kov dej. Thaj tsam no rau tod no ces muaj ntsis muaj pob zeb thiab, zoo nkaus li nram hiav txwv muaj cov niag nroj qias neeg no yog, ces tsis xav coj me nyuam yaus mus kov thiab, ces cia me nyuam yaus ncig ua si no xwb. Ib tug twb mus puag nrad lawm, ho tus lawv qab no mas nws nyiam kawg nkaus li tiam sis mas nws mus tsis tau, nws muaj ntsis puv na. Tus no hu ua Txiv Leej Tub, ho tus nyob puag tod hu ua Tub Hmoo na. Txiv Leej Tub yog 7 xyoo, ho tus mus kov tus pas puag tod yog Tub Hmoo, tod yog 9 xyoo. Tib pliag xwb tiag kwv tij phooj ywg, tej me nyuam loj tas, ho yus ces saib iav ces tsis tau los saib li. Yus mus hauv chav dej ces yus mus ntxuav muag ntxuav muag tsuaj tsuaj tag, txhuam niag tsuaj tsuaj tag ces yuav ntsis plaub hau ces ncig tsuag xwb tawm plaws, tsis tau luag mus ntsib yus li no. Rau qhov yav laus no ces liab xa plhu tuaj rau na, thaum hluas mas nquag saib iav kawg li, ua li cov laus thaum nyob tim qub qab coj nraim ib tug txhuam niag rau hauv hnab tsho thiab, coj nraim ib lub zuag thiab, coj nraim ib daim iav luaj peb nyuag ntiv ntawm hnab tsho mas tsom tas li. Thaum twg mus txog kiag tom ntug zos yuav nkag tshav pob xwb mas tsom kiag ntsis kiag plaub hau lawm. Mus ua si tib pliag xwb mas txawm siv mus kiag tom tej ntug vaj tom tej ntug fab mus tsom iav ntsis plaub hau dua thiab. Thaum hluas mas muaj siab tsom iav kawg li na, kev tsom kev ntxi hniav, kev tsom kev ntxi muag rau hauv tias zoo li cas na. Tiam sis yav laus no ces tsis xav saib lawm kwv tij. Saib tus twg ces yus pib tu siab lawm, saib tus twg ces tu siab xwb ces txhob saib lawm, ces cia muab yus daim duab hluas hluas puag thaum ub coj los tso ntawm yus lub foos na. Thaum twg qhib plho lub foos pom nyob ntawd ces yus xav tias ub tseem huam li ntawd no xwb hos, thiaj xav ua neeg os. Ho yog hais tias tsis muab daim duab hluas hluas rau ntawm, rau yus daim, rau hauv yus lub foos, yus pheej xav txog yus tus kheej xwb ces tsis muaj hnub zoo siab li na. Nyob puag tom lub hiav txwv no na, lawv lub npe ntawm no hu ua lub San Simon no na. mus Fresno mus rau tod, siv kwv yees li 2 xuab moos 30 ces mus txog na. Peb niag txiv tub no. Tsam no peb cov txiv tub thiab kov kov dej txaus lawm, ua si txaus lawm ces peb ho los mus lawm na. Peb ho los mus, peb ho yuav mus lwm qhov na, nrog peb mus, nej nrog peb mus saib na. Qhov no tod ces peb yuav mus saib cov ntxhw dej los yog cov xiaj. Tuaj tom no mas neeg tuaj coob kawg, saib cov ntxhw dej pw pw lug xwb, tej tus rog li rog xwb. Lub caij no muaj ntsis yog muaj ntsis txias thiab na, ces cov ntxhw dej no, cov xiaj no tawm hav dej tuaj rau uas no, rau xuab zeb, tuaj pw ntawd ziab tshav. Nyob tom zos no mas kub kub, kub kub tiam sis mas mus txog rau tod no ces yeej cua nplawm ntws txias zias thiab na. Ces yuav tsaus ntuj ces yeej kawg hnav tsho loj thiab, hno tsawv thiab os. Rau qhov nyob tom hiav txwv ces cua tuaj nplawm ntws xwb ces txias txias kawg li na. Lub caij peb mus no yog lub, no twb yog tsaib no lawm, lub 3 hlis no mas tab tom cov paj nyob ntawm tus dej no tawg daj vog. Tej paj taug ntug kev los tawg daj vog, tej paj nyob ntawm ntug dej los tawg daj vog li no, tom zoo nkauj thiab zoo ua si. Lub caij ntawd nws tshav ntuj na. Sab no neeg sab tsis tshua coob, sab puag tom ub mas neeg sab coob heev. Ntawm no na, muaj ib tug choj nqis no mus rau hauv, tsis tus choj, tus ntaiv, thov txim, ib tug ntaiv nqis ntawm no mus rau hauv uas cov pob zeb hauv mus ua si hauv, mus yees duab, mus saib dej, mus kov dej rau hauv na. Nqis ntawm no mus rau hauv ces mus ntawd rau puag nram pob zeb nrad los tau, mus sab laug ntawd mus rau puag nram sab nrad los tau, ho mus sab xis los qab mus rau sab pem qhov xuab zeb los tau na. Qhov no mas nws huv huv, qhov no tias muaj pob zeb ntau ntau ces qhov no dej ntshiab, dej ntshiab kawg ces mus txog ces yeej ua me nyuam yaus xav mus kov dej xwb, xav mus zaum hauv mus kov hauv mus da dej hauv lawm xwb, tiam sis mas cas zoo nkaus li yog nws tsis rau siab xav thiab yom, mus txog hauv nws kuj txias thiab lauj, tsis xav mus rau dej thiab no. Ces ntawm no nqis saum tus ntaiv los ces qhov no ces nqis ua ib qho av no rau hauv los. Ces tus no yog txiv leej tub lawm. Nyob tim no ces tsis tshua coj mus ua si pes tsawg, nyob kev tiaj xwb, nyob kev do nyob hauv tsev xwb, coj mus ua si ces txog kev av li no ces mus tsis taus kev li no. Nej saib mas, mus li cas los kuj ntshai thiab no. No yog tsaib no lawm na, tsaib no lawm. Xyoo no peb yuav npaj peb yuav rov qab mus dua xyoo 2022 no. No yog 2021 lawm na. 2021 thaum lub 3 hlis 4 hlis ntawd lawm. Ces xyoo 2022 no ces peb tam sim no pib sov lawm ces rov qab mus ua si dua. Yuav mus tsav tsheb ua si taug kev, taug ntug dej. Peb tsav tsheb taug txoj kev ib ntawm uas ntug hiav txwv ntawm no mus rau puag pem San Fran mas zoo nkauj thiab ho txaus rhiab thiab. Mus rau tej cov kev uas mus txog ib nta, ib nta uas ib nta tsua thiab ib nta roob mus xwb mas saib rau sab xis sab laug hauv mas, ub, hiav txwv mas ntsuab xiab hauv xwb mas rhiab dab muag kawg li. Ntawm no na, cov no yog lawv cov tsev pw xwb os, lawv cov hotel. Tuaj no ces yuav tsum tuaj, yuav pw no ces yog xav tau cov tsev kom zoo pw me ntsis na ces yuav tau reserve ua ntej. Reserve ua ntej mas thiaj li tau chaw zoo pw me ntsis. Qhov yog tsis mus zawj no ces tuaj txog ces cov nyob ntawm ntug dej puab kiag ntug hav dej no neeg pw puv tag li os. Cia tau pw cov nyob pem toj rau pem zos lawm. Kuj tsis nyob deb tsis deb thiab, nyob mus li ib mais pem thiab xwb tab sis mas tsis nyob ntawm ntug dej lawm na. Cov nyob pem no ces cov tsev, cov motel pem ib nyuag phem zog, tiam sis pheej yig me ntsis no mas. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ເມສາມົ້ງພາລວຍມາແລ້ວເດີ Mus tod ces yuav tau npaj ຊິພາມາລວຍນຳກັນນີ້ hu rau lawv ua ntej resort chaw ces mus pw ib hmos. Tsaus ntuj ces mus muab chaw pw. Ces hnub ces kaj ntug ces ua si ib hnub ces yav uas tsaus ntuj ces mus rov qab los tsev na. Thiab ncig hnub txaus kawg li thiab, ncig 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 sab tas li lawm. ນີ້ແມ່ນລັດຄາລິຟໍເນຍ ລັດຄາລິຟໍເນຍ ຢູ່ໃກ້ໆກັບ LA ເດີນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ໂຄດງາມອ່ະ ທຸກຄົນຈ໋າ ໂຄດງາມຈ້າ. ວ້າວ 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 ສຸດຍອດ ລວຍ ລວຍ ລວຍ. ໂອ້ ວ້າວ Oh my gosh ງາມສຸດໆ ວ້າວ Oh my gosh. Nyob rau qhov chaw ntawm no na, sab ntawm no ces lawv kuj muaj ib qhov chaw lawv ua rau sawv daws tuaj so, tuaj noj su. Ces lawv ib txoj kev, ua ib co lawv ib txoj kev uas lawv ua txoj kev ntawd ua tus choj na, taug mus rau puag tom hiav txwv lawm. Ces lawv ib tug taug mus rau sab puag tom cov hav ntoo no lawm. Ces taug mus tom hav ntoo no ces tuaj mus hla tus dej uas pom tas pom ib pliag ntawd ces mus tws no ces mus ko taw rau puag tid lawm na. Ko taw rau puag tid lawm. No ces zoo nkauj kawg li, nej mus nyob rau sab tom qab tom no lub caij paj tawg tawg na mas tawg paj nra paug ntawm ob sab ntug tus choj no xwb na. Ces ib tsoom phooj ywg, coj nej los nrog kuv saib li no xwb na. Es muaj sij hawm peb mam rov qab mus ua si dua, mus thaij dua, mam rov qab coj los tso rau nej saib dua na. Ua tsaug nej pab saib thiab os, nej pab caum caum thiab. Es txawm thaij tau zoo li cas los muab coj los tso rau nej peb sawv daws saib xwb, es tsis yog yuav muab coj mus qhuas tus zoo na. Ua tsaug rau nej sawv daws pab saib os.